Hola gente amantes de la carpintería, estamos en un nuevo video con repisas flotantes. Son 90% madera, claro que el enchapado igual cuenta, es que es el cubrecanto con una moldurita pequeña, ahí como ven, ahí está, le estamos mostrando. Claro, las tres son tres repisas al color natural con un acabado semi mate, y eso es todo, y suscríbete.